Hello everyone. ជំរាបសួរបងប្អូនទាំងអស់គ្នា Today I'm going to show you how I make salt and pepper shrimp. Try it today and you will love it. ថ្ងៃនេះខ្ញុំចង់បង្ហាញរបៀបធ្វើបង្គាម្រេចខ្ទឹមសាកធ្វើថ្ងៃហ្នឹងទៅបងប្អូននឹងចូលចិត្តហើយ Prepare the shrimps. រៀបចំបង្គា 2 pounds of raw shrimps. Use medium to extra large. បង្គាឆៅ2ផោនយកធំល្មម Rinse in cold water to separate the shrimps that are frozen together. លាងក្នុងទឹកត្រជាក់ដើម្បីឲ្យបង្គារលាយចេញពីទឹកកក Buy shrimps that are deveined with the shell still on to save time from cleaning them. ទិញបង្គាណាដែលគេវះយកខ្សែខ្មៅរួចរាល់អស់ហើយនៅសល់សម្បកដើម្បីធ្វើលឿនហើយស្រួល Drain well on a colander. ទុកឲ្យស្រក់ទឹកក្នុងកញ្ច្រែង Transfer the shrimps to a clean bowl after 30 minutes. ចាក់បង្គាចូលកធុនថ្មីបន្ទាប់កន្លះនាទី 1 egg. ពងមាន់1គ្រាប់ Crack the egg over the shrimps. គោះពងទាដាក់ក្នុងបង្គា Mix it well before adding the cornstarch. លាយឲ្យសព្វមុនដាក់ម្សៅឆា Start with 3 tablespoons. Add more if it's not enough to coat the shrimps. ដាក់ម្សៅឆា3សហព្រាបាយសិនថែមម្សៅឆាទៀតបើអត់សព្វបង្គា Continue to mix until the shrimps are covered with powder. លាយបន្តទៀតដើម្បីឲ្យបង្គាជិតម្សៅ A total of 5 tablespoons of cornstarch were used in this recipe. ក្នុងកធុននេះទាំងអស់ខ្ញុំប្រើម្សៅឆា5សហព្រាបាយ Prepare the other ingredients. រៀបចំគ្រឿងក្រៅផ្សេង 17 green onions. លឹកខ្ទឹម17ដើម Wash, cut off, and discard the root ends. លាងទឹកកាត់ក្បាលចោល Cut from the white to the pale green portion. កាត់ពីកន្លែងសទៅបៃតងស្លេក Put those in the first bowl. ដាក់ចូលចានទី Cut the darker green leaves. Put these in a separate bowl. 1កាត់ស្លឹកនៅសល់ដាក់ចានទី 2. 1 jalapeno. ម្ទេសធំ1គ្រាប់ដូចអញ្ចឹង Remove or keep the seeds. Cut into slices. ទុកឬយកគ្រាប់ចេញហាន់ស្ដើង 6 garlic cloves. ខ្ទឹមស6កំពឹស Mince into small pieces. ហាន់ទូច The seasonings. រៀបចំគ្រឿងផ្សំ In a bowl, add chicken soup base. ក្នុងចានមួយដាក់ស៊ុបមាន់1សហព្រាកាហ្វេ Add sugar. ស្ករស1សហព្រាកាហ្វេ Add black pepper ម្រេច1សហព្រាកាហ្វេ and salt. អំបិល1ស្លាបព្រាកាហ្វេ Mix it well. Set aside. កូរឲ្យសព្វទុកមួយកន្លែង Let's cook. រៀបចំចម្អិន Heat up a good amount of oil in medium-high heat. ចាក់ខ្លាញ់ល្មមឲ្យភ្លើងក្តៅមកភ្ជុំទៅកម្ដៅខ្ពស់ 10 minutes later. 10នាទីក្រោយមក Dip the shrimp
in the oil. If the oil is hot enough, there should be bubbles forming around it immediately. ពេលខ្លាញ់នឹងក្តៅខ្លាំងដាក់បង្គាចូលទៅខ្លាញ់ឡើងពុះភ្លាម Always drop one at a time. Avoid putting in too much, or else they would stick together. ដាក់បង្គាមួយៗដើម្បីកុំឲ្យជាប់គ្នា Deep fry the shrimp 1 to 2 minutes or into golden brown. Adjust according to the size of shrimp. ពងបង្គា1ទៅ2នាទីឬឲ្យប្រែពណ៌កាឡា Transfer the shrimp onto a paper towel to absorb the oil after frying. ដួសបង្គាដាក់លើកណ្ដាស់ដើម្បីឲ្យបឺតខ្លាញ់ចេញបន្ទាប់ពីបំពងហើយ Continue to fry until all the shrimps are cooked. បងប្អូនចៀនបន្តដល់រួចហើយ Transfer 3 teaspoons of frying oil to the hot pan. ដួសខ្លាញ់ចៀន3ស្លាបព្រាកាហ្វេដាក់ក្នុងខ្ទះថ្មី After 20 seconds, add minced garlic. Toss back and forth over medium-low heat for 2 minutes. ចាំមួយផ្លែតដាក់ខ្ទឹមសចូលត្រឡប់ចុះឡើង2នាទីក្នុងក្តៅមធ្យមទៅកម្ដៅទៀត After the garlic turns to golden brown, add green onions on the first bowl. បន្ទាប់ខ្ទឹមសក្រហមដាក់លឹកខ្ទឹមចានទី1ចូល Add jalapeno. Toss for 30 seconds in medium heat. ដាក់ម្ទេសចូលត្រឡប់កន្លះនាទីក្នុងក្តៅមធ្យម Add green onions on the second bowl. Toss again for 30 seconds to bring out the bacon. ដាក់លឹកខ្ទឹមចានទី2ត្រឡប់កន្លះនាទីទៀតដើម្បីឲ្យចេញក្លិន Pour a teaspoon of sesame oil to enhance the flavor. ចាក់ខ្លាញ់ល្ង1ស្លាបព្រាកាហ្វេដើម្បីឲ្យតម្លើងរសជាតិ Add seasonings. Toss quickly to combine all the ingredients together. ដាក់គ្រឿងក្រៅផ្សំត្រឡប់ឲ្យលឿនដើម្បីឲ្យចូលជាតិគ្នា Add shrimps. ដាក់បង្គាចូល Toss a minute to mix everything together before turning off the flame. ត្រឡប់1នាទីឲ្យចូលជាតិគ្នាមុននឹងបិទភ្លើង Cook time is under 10 minutes. ពេលវេលាចម្អិនចំណាយពេលវេលាក្រោម10នាទី Salt and pepper shrimp is now ready. Serve right away while it's still hot. Thanks everyone for dropping by. We'll see you in the next episode. បង្គាម្រេចខ្ទឹមរួចរាល់អស់ហើយបងប្អូនធ្វើភ្លាមញ៉ាំភ្លាមទាន់វានៅក្តៅអរគុណជាច្រើនដែលមកទស្សនាជួបគ្នានៅភាគបន្តទៀត